IT-специалистсем ҫителӗксӗрри пирӗн республикӑна инноваци ҫулӗпе аталанма чӑрмав нумай кӳрет. Ҫак ҫитменлӗхе ҫывӑх вӑхӑтрах пӗтермешкӗн влаҫ хӑй умне тӗллев лартнӑ. 2014-2015 вӗренӳ ҫулӗнче аслӑ шкулсемпе професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче ҫак специалистсем валли тӳлевсӗр 926 вырӑн уйӑрма палӑртнӑ. Ку хальхипе танлаштарсан 23 процента яхӑн нумайрах. Абитуриентсем аслӑ шкула 12 специальноҫпа, професси пӗлӗвӗ паракан учреждение ҫичӗ специальноҫпа вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра IT-специалистсене Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Шупашкарти политехника институчӗ, электромеханика тата механикӑпа технологи колледжӗсем ҫыхӑнупа информатика техникумӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗршыври информаци технологине 2018 ҫулччен аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ҫав тапхӑрта 350 пин специалистран кая мар хатӗрлемелле. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре IT-тытӑмра 300 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Игорь Поручиков, Республика.